тоте, гомойосесете гебасілея, тунуранон декапарсенос, гайтінес лабусай тас лампада з яутом, ексельсон ес гюпанте синтюнюм фіу. Пентеде екс аутом, есен морай, кай пенте фруніму. Гайгар морай лабусай тас лампада с аутом, укелабон медгеутон элайон. Гайде фронімо елабон елайон, ен тойс ангейюс метатон лампадон геутон. Хронідзон тос де тунін філ, енюс таксан пасай кай екалсавдон. Месес де нюктос крауге гегонен, іду гонюмфіос ексерхесте ейс апанте синауту. Тоте егерсесан пасе гай парсену екейне, кай екосмесан тас лампадес геуту. Гай деморай тайс фронімус ейпа. Доте гемін ектуе лайю юмон, готі гай лампадес гемон збеннюте. Апекрісе сандегай фронімой легусе. Мепоте уме аркесе гемін кай гюмін. Поревесте маллон простус полунтас кай агорасате геотайс. Аперхоменон де аутон агорасай ельсен гонюм фіос. Кай гай гетой мой ейсельсон мета ауту «Эйстус гамус, кай эклейсте гэ сюра». «Юстеронде, эрхонтай кай гай лойпай парсеной легусой. Кюрия, кюрия, аноиксон гемин». «Годе апокрисей сейпен, амен легу гемин, укойда юмас». «Григорейтеум, годе ук ойдете тен гемеран, уде тен горан».